A udala se od 15 godina, možeš misliti. Od 15 Od 15 godina? Da. Bila sam jaka. Znači, koliko godina ste živjeli sa suprugom zajedno? 50, jedan mjesec falilo od 50 godina da smo bili zajedno. Pola stoljeća. Sad bi bili 58 da je ostao živ. I sad se ljuti, kaže ja ne dam traktor da ponovo ide. I sad bi ja htjela voziti traktor, ali zet ne da više. Ajajaj. A daj baki da vozi. Mjenjači i... Vozim ja ovaj mali, ali onaj veliki ne da, on veliki ne da. Pa to je elektronika, drugačije to nego ni prije. Da. Jel to drugačije, to ovaj veliki, jel da? Vi ste legenda. Muž mi je kupio Mercedesa, dijete, 190, za 20 godina braka. Novoga, u Ljubljani, jednoga i sad ga vozim. Wow. I sad ga vozim. Možemo vidjeti. Može. Ajmo vidjeti. 37 godina i sad. Ajmo. Ostanite u šanki sa matom. Ajmo to vidjeti. Još i dan danas je dobar, a? Da, ovo je zlato, ali nisu Mercedesi sadašnji ko nekada. Ne. I onda kad vozite, onda mislite, sjetite se njega, jel tako? Da, 20 godina, za 20 godina mi je kupio sad, kak je umro već 8, znači, evo 37 je Mercedes. Wow. Pa da. Vidite koliko imamo mi strojeva te. I sad men zet ne da ovaj veliki da trebam, onaj mali ja vozim. Da. Ovaj mali ja vozim traktor, ali veliki ne da mi. Da. Vidite, imamo dva ovaka velika Aha. ova traktora. Evo ga moj Mercedes. Wow. 190, 87. godina. 87 godina. Da, 87. I muž je kupio nov, jel? Novog, da, Za rođendan. u Ljubljani. Za rođendan ili za godišnjicu? 20 godina braka. 20 godina braka. Bio je nov. Sad koliko onda godina ima? 37. 37 Čekaj, da godina. ja vidim koliko imamo hiljade kilometara. Ne znam ni koliko imamo kilometara. 330. 330. Ali nemamo puno. Da. Nema puno. Da, nema puno za svoje godine. Da, za svoje godine nema. I još ide dobro. Aj, ništa. Dijete moje. Jedino gume i akumulator. Ništa. Niš drugo ste Ne, mijenjali. ulje promijenio filtere. Da. Što se mora, znaš, dijete. Da. Što se mora. Ali ovo ništa. Nigdje me nije ostavio. Išla sam na more, išla sam svagdje se vozila.